luôn thật hai nên mà đến tiếp from bốn nên là dòng pi the shape nên này ta rụt cua là cái trồng tre chả bằng là nên khi chua khát chân nướng và bong bỏ trong riêngไปsang lên tam YouTube หรือก็จังมาไปรับYouTube มาฮอบសូមវាពាក្យថាចំណងខាតបងប្អូននឹងទទួលបានមេរៀនជាភាសាអង់គ្លេសនឹងមើលនឹងទទួលបានពីរបៀបនៃការធ្វើមកផងដែរចាដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលយូរយើងមកមើលរូបភាពហើយនឹងពាក្យគន្លឹះមួយៗទាំងអស់គ្នាតាតោះ Let's go ចានេះគឺជារូបភាពនៃ shape មួយដែលខ្ញុំនឹងយកមកបញ្ជាក់បងប្អូនឲ្យបានកាន់តែច្បាស់នៃរូបភាពមួយជាភាសាអង់គ្លេសទៅជាភាសាខ្មែរបងប្អូនអាចតាមដានទាំងអស់គ្នាជាមួយនឹងខ្ញុំតោះឥឡូវយើងមកអានហើយនឹង translate ជាមួយនឹងខ្ញុំតោះ Let's go Lesson 9មេរៀនទី9 Vocabulary សិក្សាពាក្យ Arrow ថាពាក្យជានាមមានន័យថាសញ្ញាព្រួញ Circle ថាពាក្យជានាមមានន័យថារាងរង្វង់មូល Cross ថាពាក្យជានាមមានន័យថាសញ្ញាពេទ្យឬយើងអាចនិយាយថាសញ្ញាជិតឆ្កាងក៏បានដែរ Cube ថាពាក្យជានាមមានន័យថារាងគូបឬក៏គីប Cylinder ថាពាក្យជានាមមានន័យថារាងស៊ីឡាំង Minus ថាពាក្យជានាមមានន័យសញ្ញាដក Multiply ថាពាក្យជានាមមានន័យសញ្ញាគុណ Plus ថាពាក្យជានាមមានន័យសញ្ញាបូក Division ថាពាក្យជានាមមានសញ្ញាចែក Equal ថាពាក្យជានាមមានសញ្ញាស្មើ Not equal ថាពាក្យជានាមមានសញ្ញាផ្ទុយ Decagon ថាពាក្យជានាមមានន័យថារូបមានជ្រុង10 Heart ថាពាក្យជានាមមានន័យថារាងបេះដូង Heptagon ថាពាក្យជានាមមានន័យថារូបមានជ្រុង7 Hexagon ថាពាក្យជានាមមានន័យថារូបមានជ្រុង6 Octagon ថាពាក្យជានាមមានន័យថារូបមានជ្រុង8 Oval ថាពាក្យជានាមមានន័យថារាងពងក្រពើ Parallelogram ថាពាក្យជានាមមានន័យថា4ជ្រុងគ្នាស្រប Pentagon ថាពាក្យជានាមមានន័យថារូបមានជ្រុង5 Rectangle ថាពាក្យជានាមមានចតុកោណកែង Rhombus ថាពាក្យជានាមមានផ្ទៃ4ជ្រុងគ្នាស្មើ Right triangle ថាពាក្យជានាមមានចតុកោណកែងខាងស្ដាំ Sphere ថាពាក្យជានាមមានន័យថា4ជ្រុងក៏យើងអាចនិយាយថាការ៉េ Star ថាពាក្យជានាមមានន័យថារូបផ្កាយ Trapezoid ថាពាក្យជានាមចតុកោណភ្នែក Triangle
triangle ចាប់ពីជំនាញមានត្រីកោណ Now the time to question and answer ដល់ពេលសួរហើយនឹងឆ្លើយសំណួរទាំងអស់គ្នាជាមួយនឹងខ្ញុំតឥឡូវយើងសួរហើយនឹងឆ្លើយសំណួរហើយសួរហើយនឹងឆ្លើយសំណួរថាតាមនឹងខ្ញុំផងដែរត Number 1 What shape is this What shape is this តើនេះគឺជារាងអ្វី This shape is a plus This shape is a plus រាងនេះគឺសញ្ញាបូក Number 2 What shape is this What shape is this តើនេះគឺជារាងអ្វី This shape is a minus This shape is a minus រាងនេះគឺសញ្ញាដក Number 3 What shape is this What shape is this តើនេះគឺជារាងអ្វី This shape is a multiply This shape is a multiply រាងនេះគឺសញ្ញាគុណ Number 4 What shape is this What shape is this តើនេះគឺជារាងអ្វី This shape is a division This shape is a division រាងនេះគឺសញ្ញាចែក Number 5 What shape is this What shape is this តើនេះគឺជារាងអ្វី This shape is an equal This shape is an equal រាងនេះគឺសញ្ញាស្មើ Number 6 What shape is this What shape is this តើនេះគឺជារាងអ្វី This shape is not equal This shape is not equal រាងនេះគឺសញ្ញាផ្ទុយ Number 7 What shape is this What shape is this តើនេះគឺជារាងអ្វី This shape is an arrow This shape is an arrow រាងនេះគឺសញ្ញាព្រួញ Number 8 What shape is this What shape is this តើនេះគឺជារាងអ្វី This shape is a circle This shape is a circle រាងនេះគឺជារាងរង្វង់មូល Number 9 What shape is this What shape is this តើនេះគឺជារាងអ្វី This shape is a cross This shape is a cross រាងនេះគឺសញ្ញាពេទ្យ Number 10 What shape is this What shape is this តើនេះគឺជារាងអ្វី This shape is a cube This shape is a cube រាងនេះគឺជាគូប Number 11 What shape is this What shape is this តើនេះគឺជារាងអ្វី This shape is a cylinder This shape is a cylinder រាងនេះគឺជារាងស៊ីឡាំង Number 12 What shape is this What shape is this តើនេះគឺជារាងអ្វី This shape is a decagon Sorry This shape is a decagon This shape is a decagon រាងនេះគឺជារាងមានរាងនេះគឺជារូបមានជ្រុង10 Number 13
What shape is this? What shape is this? Tani cái chia riêng ở vậy. This shape is a heart. This shape is a heart. Riêng ní cái chia riêng bẻ đồn. Number 14. What shape is this? What shape is this? Tani cái chia riêng vậy. This shape is a heptagon. This shape is a heptagon. Riêng ní cái chia rút miên trống bằng pì. Number 15. What shape is this? What shape is this? Tani cái chia riêng vậy. This shape is a hexagon. This shape is a hexagon. Hexagon. Riêng ní cái chia rút miên trống bằng mùi. Number 16. What shape is this? What shape is this? Tani cái chia riêng vậy. This shape is an octagon. This shape is an octagon. Riêng ní cái chia rút miên trống bằng bay. Number 17. What shape is this? What shape is this? Tani cái chia riêng vậy. This shape is an oval. This shape is an oval. Riêng ní cái chia riêng phong cọp bờ. Number 18. What shape is this? What shape is this? Tani cái chia riêng vậy. This shape is a parallelogram. This shape is a parallelogram. Riêng ní cái chia rút buôn trông phê srap. Number 19. What shape is this? What shape is this? Tani cái chia riêng vậy. This shape is a pentagon. This shape is a pentagon. Riêng ní cái chia rút miên trông pram. Number 20. What shape is this? What shape is this? Tani cái chia riêng vậy. This shape is a rectangle. This shape is a rectangle. Riêng ní cái chia rút chặt tờ còng cài. Number 21. What shape is this? What shape is this? Tani cái chia riêng vậy. This shape is a rhombus. This shape is a rhombus. Riêng ní cái chia rút tây buôn trống pnisma. Number 22. What shape is this? What shape is this? Tani cái chia riêng vậy. This shape is a right triangle. This shape is a right triangle. Riêng ní cái chia rút chặt tờ còng cài kháng nam. Number 23. What shape is this? What shape is this? Tani cái chia riêng vậy. This shape is a sphere. This shape is a sphere. Riêng ní cái chia carré. Number 24. What shape is this? What shape is this? Tani cái chia riêng vậy. This shape is a trapezoid. This shape is a trapezoid. Riêng ní cái chia rút chặt tờ còng phê. Number 25.
What shape is this? What shape is this? តើនេះគឺជារូបអ្វីឬក៏រឿងអ្វី This shape is a star. This shape is a star. រឿងនេះគឺជារូបផ្កាយ Number 26. What shape is this? What shape is this? តើនេះគឺជារឿងអ្វី This shape is a triangle. This shape is a triangle. រឿងនេះគឺជារូបត្រីកោណ Thank you for watching. Please subscribe, like and share my channel YouTube. ចា៎ចុងក្រោយនេះខ្ញុំសូមអរគុណសម្រាប់ការតាមដានទស្សនានៅ channel របស់ខ្ញុំសូមជួយចុច subscribe, like ហើយនិង share វីដេអូនេះទៅកាន់មិត្តភក្តិអ្នកគ្នាដើម្បីគាត់បានទស្សនាហើយសូមកុំភ្លេចជួយចុច subscribe នៅ channel របស់ខ្ញុំអ្នកមួយផងដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីៗដែលនេះខ្ញុំនឹង post ជាបន្តបន្ទាប់ចា៎ចុងក្រោយសូមអរគុណសូមជម្រាបលាបើមានចម្ងល់អីអាច comment សួរនឹងខ្ញុំនៅខាងក្រោមបាន